Adalaing nga talaga kada tayo, no kasano tayo, nga bagayan, ti sitwasyon, ken ti panawin. Ta saan nga talaga, nga laped, ti rigat, ti panagbiag, tapno no agbalaiki, iti biag. Adon digiti nakapaneknek, nga ti balaigi, ket saan laeng, amaragpat, no adda digiti sanikwam, wenno adda ti kayam, iti biag. Ado digiti mangi paneknek at ti balaigi ket mangrugi amin iti baba. Ken ti kinarigat ti panagbiag ket maysa nga oportunidad para kada tayo tapno ad-addapay nga agpursigi iti biag. Kas ni Mr. Oscar Gamiao, head teacher iti Pulangi Elementary School iti Iliti, Bacara. Nunana, ano addaman di iti problemam, ken addaman ti gundaway nga maitakleb ka, ket daytoy ti agserbi agkarit ken ka. Intay man nga dengen mga kabombo ti The Bombo Success Story. Tampok tayo ni Mr. Oscar Gamiao iti daytoy abigat ti Domingo. Bag nga bigat mo, sir, and welcome. Iti segment tayo The Bombo Success Story. Iti Good Morning Philippines. Good morning to Ma'am Janice and kadagiti amin na listeners tayo iti Bombo Radio Philippines and most especially iti Good Morning Philippines. Yes, sir. Sir, thank you so much. Ta pinatgam na tikid daw mi nga makainuman da kind of first to share. Di tinagbalin nga kapadasam sagbay nga nagbalin ka nga schoolhead. Kadigiti nagduduman nga pagadalan na, sir. Nagbalin ako nga school head, babaeng iti panarabay ni Apo tayo nga Dios and most especially kadagiti adu nga support ti family nang nangruna iti pamilya ken kang runaan na ti amin dagiti nagbalin nga katrabahuak iti Department of Education. Nagbalinak nga head teacher iti Suyo National High School iti manipod to 2019 aging ganat 2025 July 2025. Almost 6 years in the making. Ngem ada iti may nga tawen kumet nga napanmet iti sa balipay nga eskwela deta Titangdagan Elementary School. Aging gana nga in Sublida ulit iti Suyo National High School. Ken itatang agdama since July 2025, July 15 to be exact. I am now the newly installed school head of Pulangi Elementary School. Nagiti kapadasak Bombo Janice ket akas akas teacher iti Department of Education. Nagbalinak nga teacher after graduation nangisuro ak iti The River Deep Academy iti Bacara. Nangisuro ak iti dua nga tawen. Nga deti nga tawen dua nga tawen nga inak pinangisuro ket adto dagiti nagbalin nga challenges iti panangisursuro kadetoy lalo ta dito yung eskwelahan kat one of the prominent school in the province of Ilocos Norte because it is an English speaking school and at the same time I will be teaching elementary and I am a bachelor in secondary education graduate. So the challenge was nangisuro ak kadagiti ubing nga elementarya kat babaan iti panangtarabay iti administrators mi ti principal mi nga ni Mrs. Felipa Acedo Lasiste ken kastamet iti CEO mi nga ni Chief Executive Officer mi nga ni Ma'am Veneranda Vega Albano. Dating duwa nga administrators iti The River Deep Academy nga isu kinangrugya nga mga sursuro kat they equipped me to become a good teacher, not only a good teacher to lead people. Dating eskwelahan ket pinagbalindak pa yung officer in charge since then when I was in this school. Aging gana nga napanak ti Ilocos Norte National High School na tinagbalinmet nga principal ko ket ni Mrs. Isabel S. Sandy may sa kadagiti kalalaingan when the most outstanding school head
ED, iti Schools Division of Ilocos Norte. Until such time that I was transferred to Suyo National High School now as a head teacher. Kaya babaen iti panang tarabay kanya. Ti principal ko nga dati nga ni Mr. Pasiano Sid, baby Mr. Pasiano Sid na nataylaing iti Calabes. Kaya he equipped me to become a strong leader in the making. Kasi sigun kayong kuana ti agbalin nga leader that you should be a strong person. You should have a strong personality tapno iti kasta dagiti pangulwam wenno dagiti ilideram nga teachers ket makita dano and kasano ti pinangidaulom kadakwada. Kang ronan na iti amin babaan iti panang tarabay ti Schools Division Superintendent tayo ni Attorney Donato D. Valderas Jr. Ken ti Assistant Schools Division Superintendent tayo nga ni Dr. Joy May Domingo, dagiti duwa nga education programs supervisors chiefs tayo iti SGOD ken iti CID ni Mr. Orsino Pascua ken ni Dr. John Rex Morelia ket dagiti leaders tayo iti Department of Education nga nangisuro kada tayo no kasano ti agbalin nga leader nga adda ka iti authority, responsibility. Ken kang runaan na ti amin ipasagepsep mo dagiti initiatives iti Department of Education ti Ilocos Norte dagiti key initiatives ti SDS tayo nga masapol nga isayangkat mo kadagitoy kadugno anyaman kadagiti eskwelaan nga inka pagpapaayan. No met may ipanggap iti biyag ko akas mangisurso nagbalik iti shock iti agat-agal pa ilang Bongo Janice. Rigat iti adda kada kami, especially I was raised by parents nga nabaknang can at the same time agtaltalon tinaganak ko ken no kastamet nga adda iti pangginanda pay nga sa valley kas ti agkarpintero ket mapanda. These are the qualities nga nakita ken ni father ko ken ni mother ko nga iso iti nangited kanyak iti kari tapno iti kasta agbalina pay nga naanep nga agbasa ken kang runaan na iti amin agbalinak nga kas iti yan ko itakta isuda iti may nga inspiration ko ti panagbiag kastamet kadigiti antik kada uncle ko nga isuda ti nang ituloy kanyak nga nang patuloy kanyak nga agbasa the Auntie Vicky Gamiao ken digiti da dumapay nga aunties ken uncle ko iti Balasiw Taaw nga isuda ti nang tulong kada kami tapno iti kasta maragpat mi dagitoy nga ararapa ak mi iti biag kastamet ken ni uncle ko iti Solsona ni SBM Samuel Balantak ni antik nga Chita Vergara Balantak dagiti anak na iti Balantak family nila Julius Camille. This family or these individuals equipped me to become more responsible when it comes to building a relationship in the community. Digiti nga tattao ket isuda iti maysa kadagiti nang tulong kaniya tapno agbalina akas iti napagtengko itatta no saan pay nga hanak mo't pay na nga to iti antas sosyudad wenno anyaman ngem ti panagkunak ket in their own little ways they help me to have this kind of personality now which is very strong. Alam among deta mo Janice nga when it comes to strong personality I need to fight when there is a fight. Yes. Where I need to fight no kasta nga kasapulak ti makifight. And that is the personality which these people equipped me and where I am now. Iti agbasbasa iti high school, nagbasa iti Bacara National Comprehensive High School Bongo Janice. May saap kadagiti napagasatan met wenno addamet iti may kunkunana when it comes to panagbasa kanayon nakmet idi nga makikon-contest iti oration nga nagbalinak pay nga performer iti sabayang pagbigkas ken iti declamation contest kastapay iti tema kunkunang
extemporaneous speaking nga iso daytoy digiti iti naggraduara kon iti kolehiyo Bongo Janis daytoy iti pangabakan iti Bacara National Comprehensive High School. And modesty aside na nakapan kami or nakapana akas coach iti UP Namnama national level contest when it comes to extemporaneous speaking nga adu dagiti estudyante idi nga naipan ko kadeting contest iti national nga inisponsoran ti University of the Philippines. Dati ni Roger Morillo nga nag-first place iti regional contest. Ket may sa isuna nga napagasatan nga nakisalit iti national contest. Kastamet iti oration, kenda dumapay nga pakilabanan when it comes to public speaking, pagsasaritaan. Idi siya iti nagkolehiyo, iti adda iti may kopat nga tawen iti kolehiyo adda iti pasamak iti pamilyami nga deto iti nangited kada kami iti challenge no kasano at nga tantupay nga agbasa namin ti father ko idi na nadesgrasya wano adda iti badi nga nakapayan na nga deto iti nangaytunda kanyak nga hanap kuman agtuloy Bongo Janis. But the turning point of my life ket adu dagiti tao iti miyembro ti pamilyami nga tekunakon blood is thicker than water. At danto lata deti pa nakitulong da kada kayo, especially no kapamilyang tumetla ka isuda. So nga tinulungan dak digiti pamilya ni tatang ko, da Mrs. Vicky ni Miss Vicky Gamyao, dagiti auntie kidi abroad, da auntie Milva, da auntie Divine, isuda da Uncle Abe, digiti tattao nga nang tulong kaniyak tap no iti kasta maituloy kon idi ti agbasa iti may kopat atawen ti kolehit. Aging gana nga pinagbasa nak ni uncle ko nga Samuel Balantak iti graduate school nga isuda iti kang kanayon nga mangtulong kanya aging gana itakta ni Apo SBM Samuel Balantak. Aging gana nga nakapagturpusak iti graduate school ket kaas iti Apo iti tawen ko nga 40 into no September 16 Bongo Janis ket makunak nga haanen nga awanti sa pulay kon when no I am still hungry for improvement into my life because tekunakon haanak nga the best person in this world adu digiti pagkakamalikmet Bongo Janis adu met digiti pakapilawak ngem digiti nga pakapilawan ket it turn out into an opportunity. Digito nga problema iti biag ket it turn out into a new opportunity nga isulti kang kanayon ko nga ibagbaga ka digiti teachers ko nga no iti kastaman nga agkamali tayo that is very normal to a people, a person. Ngem babaen ka deta nga kamali no amuem nga panunuten nga masapul nga agbaling ka nga agpanunot ka tapno iti kasta ket mabalbaliwan. Ket agbaling ko deta nga oportunidad and it happened to me. And I thank God for all the blessings that I have in my life today. Although I don't have yet a companion in life, ngem tema ko na still my best companions are my parents. Ti pa nagbaling ko nga school ket dito po lang elementary school ket it's not a bed of roses. Tay ko na kon ket iti dakkel nga problema deti ti panaka reggaay deti kwami deti rikrap mi deti nga masungad deti eskwela iso tinang pasungad kanya kapuka deti adu nga bagyo nga imay ngem babaen iti tulong iti stakeholders tayo babaen iti tulong ti parent teacher association tayo ket nabuangay napatibkerpay ken nasukatan digitoy ken iti eskwela mi nga Pulangi Elementary School ket idi simang bayak ket adu digiti masapul nga syempre no sa bali nga school head sa bali nga direction sa bali iti programa ngem digiti ket nakaangkladat ta iti initiatives iti schools division of Ilocos Norte tayo iso nga no makita tayo ti aglawlaw ti Pulangi Elementary School datta modesty aside haang kumet nga ipangas Bongo Janis the teachers here in Pulangi Elementary School are very cooperative. Most especially our Parent-Teacher Association, babaeng ti pinangidaulo ni Mr. Junald Padre, ken dagiti SGC tayo, ken ti alumni tayo, kastamet iti naduma-duma nga sektor iti komunidad tayo ti Barangay Pulangi,
ket adun dagiti nagbaliwan iti Pulangi Elementary School when it comes to clean and green beautification program. Kastamet nga iyan intensify mi iti reading program mi kasi iti Pulangi Elementary School ket almost 48 students tihaan unay makabasa. Iso nga iti project Pulangi tayo nga in rakurak tayo akas reading program ket may sa detoy nga mangpasantakpay iti lubong iti panagbasa tapno digito nga 48 students tayo nga pay nga makabasa itapta ket palubos ti Apo babaen iti tulong ti stakeholders kan different sectors of the government ken ti inisyatibo ti Department of Education babaen iti reading initiative ni Apo SDS tayo ket sapay ko mata mapagbasa tayo itong digito'y na 48 na students tayo. Adupay digiti papanan iti Pulangi Elementary School. Adupay digiti kayat kung i-implementar iti dito nga eskwelahan kat alait dito nga gundaway Bombo Janis nga agyamyaman kaditi aming stakeholders, aming sectors of the government ket ti LGU Bacara nga idadulungan ni Honorable Mayor Nicomedes de la Cruz iti support na iti Pulangi Elementary School agraman dagiti barangay officials ken opisyales iti LGU tayo. Agyamanak ken ti success historic haan ko nga maibaga nga syakket may sa akon nga tingtingalaen iti tattao. I am still but human. I am still but human to commit mistakes. Ngemte ko na iti success ko nga ibagbagak itatta kakabsat ken gagayem ken da kayo nga agdengdengeng ket no adda iti kamali tayo pagbalinen tayo detoy laeng nga oportunidad ngamin iti panagkamali ket may salaeng detoy nga adal nga kayat nga ited ti Apo ken ka nga pangriing na ken ka tapno iti kasta no addan tumanen ti sabali pay nga gundaway nga ma-experience mo manen digitoy nga pagkamalyam ket ammungton ti ti aramiden ket kang runaan ti amin agtrust tayo iti Apo ngamin ni Apo Dios ket isu iti kadadakkelan nga mangtulong kada tayo. Sir, kaanong nga naagbalin nga mangisurusuro kas jay sir? Idi grade 8 niya. When I was in 4th year high school, iti advisor ko idi ket ni Mrs. Rosario Arlamo. May sa isunan nga retirado nga education program supervisor iti Filipino. Deti ngamin nga tao ni Mrs. Lamo ket may sa isuna nga nagbalin nga coach ko iti oration ken anyaman nga paki-contest sa IDT when I was in high school. So she motivated me to become a teacher. She told me that you need to take a teaching Oscar because I have see a great future ahead of you when it comes to teaching. So babaen deta nga sa una impapilit ko iti bagik nga agadal iti kina-teacher. Actually, iti ambition ko Bombo Janis kat I want to become an engineer. Kasi nitatang ko kat contractor. So, iti ko na, agbalinak to nga kas inhinyero nga civil engineer, ngayon idi nakitak iti passion. Nakitak iti panangisuro ni Mrs. Rosario Arlamo nga isu tinagbalin nga idol ko aging gana itatta. Ket dakkel iti naited na kanya nga inspirasyon. Kastamet iti inami iti Filipino Department na itatan nga madamang education program supervisor ni Dr. Editha Armabanag nga padakmet lang nga taga Bintar. Nga isuda iti kagronaan nga mangibagbagakan kanya kidiwen ng was still a child. Kaya naging ganay tatta nga agbalinak nga nasaya nga tao. Nga agbalinak dapat nga nasaya at a leader. Tapno iti kasta dagiti ubraek ket may yanato plaeng kani Apo Dios and it will agbalin to nga nasaya at dagiti plano. Agbalin to nga no naka-align ka laki diti Apo. Agbalin nga nasaya at dagiti plano. Agbalin ka nga nasaya at nga tao and it follows everything. Kada iti agtutubo. Kada kayo nga agdengdengeng nga agtutubo. Nga daman dagiti arapa ako iti biyag. Haan hindrance iti kinakurapan. Ngamin ti kinakurapay ket may salaeng nga panubok. Hampay kiti nga panubok no ammom iti agtrabaho ken ammom nga isayangkat iti kayam nga aramiden ket maragpat mo dagiti arapa. Agbalintay ko mga no addanton iti pagubraan tayo
agbalin tayo nga napudno nga agserbi. Tapos iti kasta dagiti tao nga makapulapul tayo ket haan laeng nga tingilaen da ka kas tao. No di ket adda iti makunkuna nga respeto. Kasta pay nga no adu digiti kamali nga umay padak nga at tutubo haan tayo nga ikulong iti bagi tayo kadeta nga kamali. Ngamin ti pa nagkamali ket simple na may sa isu nga ordinaryo nga mapasamak ti may isa nga tao. Agbalin ko madeto nga turning point iti panagbiag. Tapno iti kasta deta nga kamali ket agbalin nga positibo, and you will use that as a weapon whenever there will be another circumstance that may come nga deta nga kamali nga inaramid mo idin ket hamunton ulitin pay. So, ngem no, ulit-ulitin latang aramidan ti may nga kamali, agbalin nga may nga maag iti may nga tao. Haan nga na impapuswan iti sorry na, unhan na impapuswan ti panagpakawan na iti apo. Tay ko na kang kanayon kadigiti makapulpulapul ko nga whenever we do something, we put it in mind nga aramidan tayo daytoy haan nga maipanggep kadagiti tao, we do it for the Lord. Iso nga, iti may nga motok iti panagbiag, when I did something, when I plan for something, I will work not for men, but I will be working for the goodness of the Lord. Daytan mga kabombo tinagnuduan ti segment tayong Ada Bombo Success Story iti Good Morning Philippines. Dayta ti pakastoryaan ni Mr. Oscar Gamiao Jr., head teacher iti Pulangi Elementary School iti Ilit ti Bacara. Sapay kuma mga kabombo ta damanen tinasakduyong nga adal iti pakaistoryaan ti panagbiag ni Mr. Gamiao Jr. Dahito iti pagayam yo Bombo Janice Madamba, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo, Good Morning Philippines. Good morning, Philippines.